Ipft Loksobha Chongbariwo kaini achuk thayo batainani wansuk mungkri tomungno BJP Ipft no khairogi tongkhe purbati prasa achuk thai kaisao phano Ipft ni bumul narangna bagai shebri situn ashanmung kejeng enggai kai phaika koktisalo Ipft ni khokpang Mongol Deb Bormani khoktui nainai bedi chini koktuma kothoma kbuino Ipft hastini kaini Loksobha achuk thayeno kaini no batainai hinoi uram kotoma thumnaironi panda khai sokramlaimani teruk mangphili kechung ongai phairuk sa salono chung mantri okra Biplop Kumar Debni meet the press ni kotoma no narokno phonokmani lukorok a koktoma nugino wana jaglaimani chini social media rogo juda kabangma comment nilaimani tini haina hai chini okotoma no nugui ongkhari phephiruka Ipft ni khokpang Mongol Deb Bormani khogono shrai engkha phainai Loksobha Chongbariwo Ipft kaini achuk thayo batainai hini sanmani abo sanmung simise khanainai de Ipft ni Mongol Deb Borma koktoma thumnai rokno Tamo saka जों Ipft party rok kwbangma sal sagangnai simi saklaijak BJP chini je allied coalition government ni kaisa partner jono Loksobha seat na tei kono kok sanani hayake purba tirpra je ST সংরক্ষিত seat abono ranan bagai kono din agok phaya hangkai ba tinisuk jara agok phaya ko gai जों agi saklaijak haikeno duita seat purba tirpra ST সংরক্ষিত ason পশ্চিম ত্রিপুরা সাধারণ আসন আর দুইটা সিটনো जों Ipft নঙ্গै ক্যান্ডিডেট একক ভাবে লরিনাই আবনি বাগৈ जों তাবুকসুক যারা চিনি স্ট্যান্ড পয়েন্ট সেগাং যে তংমানে আবনো তঙ্গ তাবুক মিয়া রগ যে চিনি সিএম প্রেস মিট খাই যে সামানি যে ও সিট না তৈই जों যে কক সাই তংমানে আবো এনসি নি কক গিয়া অনারেবল এনসি প্রেসিডেন্ট Ipft নি কক গিয়া এবং जों সে ব্যক্তিগতভাবে সাই তং মানে আবো আসলে जों যে সামানি আবনো পার্টি নি কক এবং পার্টি নি ডিসিশন ন আং সাকবাই থাংবো সাবো এবং চিনি বাকি যে স্পোক পারসন রক সানাই এবং এনসি সার সাবো হাইকে जों সাবো আবো পার্টি নঙ্গিনে যা কিছু কক সাজাংনাই जों Ipft একক ন जों বিধান লোকসভা ইলেকশন লরিনানি নাংখাই লরিনাই এবং দুইটা সিট ন লরিনাই kok hingke haise Ipft ni tongmung no phan tongkhe rang tongkhe bachanani wansongmung tongkhe tangai BJP no nahari tong tangai tinisi jati BJP no sekangai phayako Loksobha bachanani bagi kok salaini ni Naising tong Naharmung Tamo Naharmung abono ongkhana phainai 11 April ni salthang Loksobha achok thai tai phainai 18 April ni salkababai tiprasa Loksobha ni achok thai ni Chongbariwo kainiyo bachaimani phano tongmung no BJP Ipft no khairokheba सरकार ने आदong ni khairokheba purbo asono phano kaisa achok thayo Ipft rono bachare di nei sanlai ja mase phia kha kotorkhe जोंनो बासा सिनाय हिनै तंमुंनो बासा ना हिंखे तांबागे BJP no Naising tongna nang तांबागे कक सालायनो नां abono tino kotorma sumung ka saka kok disalo tabok thinanga Ipft rokni talikha tamongnai BJP rok bai khairok jagoi purvoti prasa Loksobha achok thai bade bagjagno haya kheba kaisapano basai de matongno Ipft abono naineni Phia Ipft uram Loksobha kainini achok thaino basanai ni sokromoi Loksobha Chongbariwo bataiya hangkhe Ipft ni thinang tamongnai abo lokorok no nuknai Bureau Report Kok Tripura